Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin wahdina ila siratal mustaqim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa bil ulumi amin ya rabbal alamin. Dan yang kedua, tantra yang tiada dapat yang dapat dilihat oleh mata hati, yaitu segala yang di dalam batin, yakni yang di dalam hati. Karena segala maksiat yang batin dan taat yang batin itu jadi daripada segala sifat yang di dalam hati itu atas yang lagi akan datang sebutannya itu, maka wajib atas tiap-tiap orang mukallaf menyucikan akan hati itu daripada segala maksiat yang batin, dan membanyakkan akan dia dengan taat yang batin, yaitu segala sifat kepujian yang di dalam hati, seperti ikhlas, zuhud, tawadhu', sabar, hilmi, dan seperti yang lagi akan datang, supaya jadi baik segala anggota yang zahir itu. Ulikut yang pertama adalah tantra yang dapat dilihat dengan mata kepala. Yang merupakan tantra yang pertama, yaitu dapat dilihat dengan mata kepala. Adapun yang kedua adalah tantra yang dapat dilihat dengan mata hati, yaitu segala yang di dalam batin, yakni yang di dalam hati. Jadi yang kedua, itu kan hati merupakan raja. Alihnya na tantra di dua macam. Yang pertama, tantra yang dapat dilihat dengan mata kepala. Yang kedua, tantra yang dapat dilihat dengan mata hati. Tantra yang dapat dilihat dengan mata hati, yaitu yang di dalam hati itu sendiri. Lagi contoh, kan? Maksiat yang batin dan taat yang batin, yang jadi yaitu daripada segala sifat yang di dalam hati. Ini terjadi maksiat batin, terjadi taat yang batin, yang deh kalan atanyan adalah but hati. Handeh ya le mata katanya, handeh ataya handeh le mata katanya, tetapi ati deh kalan. Maka oleh karena yang demikian, tantra yang kedua merupakan segala maksiat batin dan taat yang batin yang dikalan oleh mata hati, sepantasih bagi kitanya yang mukallaf untuk menyucikan hati kitanya daripada segala sifat yang maksiat, maksiat yang batin, dan membanyakkan akan dia dengan taat yang batin. Singkirkan maksiat yang batin, perbanyakkanlah yaitu taat yang batin.
Kiban cara dapur banyak ji, yaitu dengan segala sifat kepujian. Sifat yang good. Sifat yang good. Ikhlas, zuhud, tawadu, sabar dan lain-lain. Pada pembahagian dulu yang akan datang ke diukur untuk yang perlu kita perdalamkan, yaitu segala sifat kepujian, segala sifat yang good yang hidup di dalam batin kitanya, agar tersingkirkan yaitu sifat maksiat yang batin. Karena hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna fi jasadi ibni adam mudghatan iza saluhat laha sairul jasad ala wahya qalbu. Hadir likut hadisnya likut pun kalau ungkapkan tiga, tetapi ini ulang kata pada tempat pembahasan raw ni. Bahawa sungguhnya dalam jasad anak Adam itu sekumpal daging. Apabila baik itu niscaya baiklah segala jasad, yaitu hati. Maka jikalau tiada kita sucikan hati itu daripada segala maksiat yang batin dan ketahui olehmu, kan? Dan tiada kita baikkan akan dia dengan berbuat segala taat yang batin, niscaya mengikut segala anggota itu akan syahwat hawa nafsu yang amarah bisu, seperti sangat kasih ia akan dunia. Jadi pakan legetanya yaitu keanjurkan untuk tak perbanyakkan yaitu taat yang batin, karena pertama katanya perlu terjaga bahwasanya memang hana tak perbanyakkan taat yang batin, buta depuli katanya bahwasanya akan dikerasi hati katanya oleh maksiat yang batin, akan dikuasai katanya oleh syahwat hawa nafsu yang amarah bisu, seperti kasih kepada dunia, menumpuk. Gedanya keanjurkan untuk tak perbanyak yaitu taat yang batin. Kupu mangat baik dikerasi, dikuasai tubuh gedanya, hati gedanya oleh syahwat hawa nafsu. Nafsu amarah bisu. Lagi contoh je kasih kepada dunia. Maka perlu katanya tak perbanyakkan hati katanya dengan sifat-sifat kebaikan agar baik dikuasai oleh maksiat yang batin. Mereka rumpuk oleh syahwat, syahwat hawa nafsu yang amarah bisu, maka binasalah gitu. Kadio dikuasai katanya oleh hawa nafsu, tiba temanja katanya, kaku binasa ada. Wate hati katanya dikuasai oleh hawa nafsu, maka anggota yang lain juga ikut untuk melakukan apa yang diperintahkan oleh nafsu amarah. Wateka lagian, wateka digedanya dikuasai, maka kasihlah gedanya ke dunia, upah gelak ke dunia. Gelak ke dunia. Alihnya kuat marah. Kan? Kuat marah. Atau barang sebagai daripada segala sifat yang kecelaan yang di dalam hati. Kan? Jadi menyalih katanya dikuasai pasti akan talu kebaikan. Mereka dikuasai hati katanya oleh hawa nafsu, nafsu amarah, maka talu iaitu kebaikan. Ngan watenya katanya perintah
Timbul dalam hati kita galak tu ke dunia. Timbul dalam hati kita ya kan? Berbagai macam sifat yang tercela. Olehnya segala maksiat yang batin nyan danyo hati akan buruk tu ke orang lain. Hal kita syukur nikmat yang diberi oleh Allah, pakan hati kita akan dikuasai oleh nafsu. Kan? Tekai kuasai oleh nafsu pernah lalu uju kebaikan. Tak pegah kebaikan you tak pegah handai rumput dingo. Tak depu tapi hana galak tu. Oleh apabila jadilah maksiat yang di dalam batin itu niscaya mengikuti pula segala anggota yang zahir itu pada berbuat maksiat yang zahir. Wate anggota kitanya. Tubuh kita, hati kita akan dikuasai oleh nafsu amarah, maka otomatis mata kita juga akan diperintah kepada bud yang maksiat, yaitu maksiat yang zahir. Jaro kita ruh melakukan maksiat yang zahir, menasid anggota tubuh kita yang lain, yang secara otomatis akan diperintahkan. Bahkan bisa diperintahkan karena ka bisa dikuasai. Bud so kuasai bud hawa nafsu. Yang kemudian pasukannya yang pertama terkumdan nilai. Kan? Dia akan dipatih yaitu instruksi daripada kumdan. Kemudian di kebaikan maka akan diperintah kepada hal-hal yang baik. Kemudian di hawa nafsu maka akan diperintahkan yaitu pada melakukan kemaksiatan yang menanjukan berlanjut. Makanya perlu terjaga hati kita nyo hokai dong. Dia bak kebaikannya so yang tukang perintah. Dia dah ke jaro kita nyo pikiran kita nyo hati kita nyo hokaru. Kemudian nyo kau belah hui betul nyo kakon. Kai perintah li nafsu. Nyo mantang itim hati kita nyo untuk melakukan kebaikan. Nyo mantang berarti dalam hal yang jero. Kiban hal yang jero? Mantang itim hati kita nyo dalam tapubut kebaikan. Okay? Jadi menyemenan cara datang kili kita nyo berarti narim kun. Narim nyo ka belahwi. Atrek. Nyo ka lewat mundu. Bahkan kata tepat so yang tukang perintah kita nyo. Mami hadapu kita laru dan terlena di dalam melakukan maksiat yang zahir. Bahkan karena ka diperintah oleh hati kitanya yaitu untuk melakukan maksiat. Bahkan bisa dilakukan yang lainnya, kan? Karena hati kitanya yang kajit ke raja yaitu hawa nafsu. Hawa nafsu kitanya yang kajit ke raja. Wate kajit ke raja hawa nafsu yang berarti kitanya akan diperintahkan kepada kejahatan, syahdan. Ketahui olehmu hai saudaraku, yang menjalani jalan orang mukarrabin, kan? Bahwa murad dengan maksiat yang batin yang disuruh oleh Allah Ta'ala menyucikan akan hati daripada itu, yaitu segala sifat yang kecelaan dan segala perangai yang kejahatan, yaitu amat banyak. Tetapi disebutkan oleh Imam Ghazali rahimahullah Ta'ala di dalam kitab Arba'ina fi Usuluddin, itu 10 perkara. Berada boleh kita nyawa bahwasanya maksiat yang batin, kan? Maksiat yang batin
nyo mietane kala nyo penakeun pembahagian jihjai. Kan? Ya dah. Ino mesti kena meno. Tah le yang kekeun dengan maksiat yang batin. Kan? Nyan pembahagian ji lu tetapi ya, Imam Ghazali ya, iaitu nu bagi nucuk iaitu di dalam kitab Arba'in Usuluddin 10 perkara 10 macam ya, kan. Yang pertama tu syurut ta'am, yakni kasih penakeun sangat gemar kepada membanyakkan makanan. Kasih 10 boh. Putra 10 bohnya maksiat yang batin. Ya, kan maksiat yang batin. Pertama lagi katanya sangat gemar kepada membanyakkan makanan. Galak tak le tak galak katanya le dah pajuh makanan. Kan? Pahala nafsu katanya ilake juga kepada tapula makanan. Yang kedua kan syirul kalam. Sangat gemar kepada membanyakkan berkata-kata. Galak tak pergahaba. Kan? Galak tak pergahaba gitu. Pergah bro putuh junan yang hana perleh. Kan? Yang galak gitu. Galak dia tak saya kata pergah yang lebih-lebih. Tak pergah yang hana-hana kan? Tak pergah gugup. Tak pergah gugup manu mangat ke dia tak pergah kan? Mangat ke dia ego-ego dia mangat perasaan dia pas kan. Apalagi yang hana yang batakarang guru dia pegang lumpah merasa tentang nyan berarti kitanya nama maksiat yang batin. Yang kelih kuat marah si ai ka bengeh dia hana pumpu sapu ka bengeh dia. Yang keempat dengki. Ya, dengki dia. Dengki tu. Sagah je tahu. Nikmat yang lebih oleh Allah Taala kepada orang lain. Kan? Dengki akan orang dapat nikmat daripada Allah Taala. Allah Taala nabi nikmat kepada orang lain. Tumbun go kita susah. Kan? Pijut go pergi kita yang pep-pep. Aduh kau pijut-pijut. Puan nak lepas makanan. Kan? Gop tumbun. Tanya susah. Gop pijut. Gede susah sih. Sabi-sabi katanya atas nama hana mengenang bak oleh katanya. Kurung lain tetap tak pegah sabi-sabi. Gop kaya. Bahkan kaya je. Banepeng je. Kan? Gop kasin. Yang megaya. Megaya kata pegah. Mereka kaya dah pegah. Panepeng, ipu-ipu but, segala macam dia begitu. Mereka kasin ni, si gaduh kasin tepi-tepi, buat kerja. Kan? Tak pegah kasin, tak pegah si dia. Kasin ni gaduh, kasin. Gaduh hana buat kerja. Nyam-nyam you. Pokok je, katanya tetap galak tu, ke untuk tak dengki kau. Kan tu nyonya pembahasan drawing tu satu persatu daripada 10 perkaranya akan dijelaskan ke secara lebar panjang. Judul macam ni. Kan? Yang kelima kikir. Yang kelima kikir. Kasih akan harta. Kikir kredit. Galak dengan harta. Kan? Tengok-tengok jaga dia buat harta. Dia empah krik kena. Kan? Krik kadang-kadang jangankan kukup muka draw tu handa baju. Yang benar. Apalagi tajuk pada tempat-tempat kebaikan mesti kan. Yang si kabu tajuk. Yang hana harga dan itu yang sifat yang kelima. Kan? Yang keenam kasih akan kemegahan dan kebesaran. Cukup cinta dia ke kemegah tu. Ya? Untuk kemegahan katanya aku galak tu.
Pajang dia katanya bermegah-megah tu. Pajang katanya raya tu. Ya, kan? Nyan gaduh dah semkir dah nyan dia katanya. Sehingga merumpau-merumpau. Ya, kan? Nyan ken hanjit raya. Ya, ken hanjit terkenal tetapi menyetapuduk rasa cinta katanya kanan. Ya, cinta tu kepada kemegahan untuk dipemulia oleh manusia. Ya, untuk diperaya-raya oleh manusia. Nyo katanya bermasalah. Ya, kan? Yang ketujuh, hubbud dunia, kasih akan dunia. Cinta ada ke dunia. Pala ada ke dunia. Ada je baik dawa akhirat. Hati kamu cukup ke akhirat, lempah susah dia ni. Ada je baik ruh katanya. Budik tepi-tepi. Ha, kan? Lempah ya tu. Nah, kasih taat kepada dunia. Yang ke-8, ya kan? Takabur. Yang ke-8, takabur iaitu membesarkan diri. Perayuk draw kan? Ya kan? Perayuk draw tu. Ya, sekarang hanya dah dengar kau. Benar? Ya, perayuk draw dia hanya dah. Yang ketiga, heran akan dirinya. Yang ke-10, ria. Berbuat ibadat tiada karena Allah Ta'ala, disebut dengan ria. Pemenang ria iaitu berbuat ibadat tiada karena Allah Ta'ala. Tapi ibadat kan karena Allah ni. Kusit karena pulain. Karena pulain yan, bokoji kan karena Allah. Dia dah semayang kau tu, mentah lah mati kita nyai uli kau. Padahal kau percaya rumpau tengok kan. Tetapi atas dah semayang yang berenam kerling ikalan legau sang jumuk dekat dia pada bubut. Kan? Dah semayang lagi tengok, berkerling legau sang si galak dekat dia. Padahal kau mendengar dah. Pesit yang geyu ke dia tak bubut, kebaikannya adalah karena Allah. Baik karena yang lain daripada Allah. Ya, kan? Ya, mimba surah apa itu baru? Betul benar. Agak ulama Tuhan. Enggak kira baru. Betul benar kan? Ya. Atau katanya tak pelumah-pelumah baurung lah. Nyan arti katanya nak penyakit. Kan? Yang itu 10 daripada penakan sifat kecelaan, sifat maksiat yang batin. Kan? Alihnya kasih plus saya tentang maksiat yang batin. Bermula murad dengan taat yang batin itu yaitu segala perangai yang kebaikan dan segala sifat yang kepujian, yaitu amat banyak tetapi disebutkan oleh Imam Ghazali rahimahullah ta'ala di dalam kitab Arba'ina fi Usuluddin, itu 10 perkara. Sifat kepujian juga nasib 10 boh. Kan? Yang pertama taubat daripada maksiat yang batin. Yang pertama ada taubat. Yang tak taubat kita daripada sifat yang batin, ada kesalahan kita yo. Benar kan? Yang kedua, takut akan Allah Taala. Ya dekat Allah Taala. Yang kedua, zuhud, yakni benci akan dunia dan tiada suka kepada harta. Yang lain berkendan lainnya melainkan sekedar hajat jua. Yang kedua iaitu zuhud katanya, benci akan dunia, hana galak ke dunia. Kan? Hana galak ke dunia. Makna hana galak ke dunia, kan? Dan tiada suka kepada harta dan lain-lain, melainkan sekedar hajat jua. Gitanya galak ke dunia, hana.
kecuali yang membutuhkan, menanti ke harta. Kemudian kecuali yang membutuhkan sekedar hajat kita minta peng kan, kita minta nafkah, kita minta rezeki untuk keperluan hajat ni. Pelai kurangnya padum tu dia dah minta. Pelai ke tengah dah minta. Kan dia minta untuk tak kubah ku 7 keturunan tu. Kan? 7 keturunan biar-biar. Antelian galak dah jumenan. Tak kubah-kubah harta dia kro kan? Kan, tetapi iaitu sekedar hajat jua. Itu mana penakan baik tak cinta ke harta, benci terhadap dunia, dan tiada suka kepada harta, mahana ada kita napeng dah bawah tu yang hanjut sit. Bawah peng hanjut. Kibantit untuk sekedar hajat boleh. Sit yang gemita iaitu untuk sekedar keperluan mental. Yang keempat, sabar daripada bala dan daripada segala kesusahan. Yang keempat iaitu sabar. Sabar kita bi bala Allah Taala dah sabar. Kan? Daripada kesusahan, orangnya susah katanya, dah sabar. Sabarnya nak bedah-bedah je. Dia berkata sabar nak bedahnya. Kau nak? Dia kata sabar itu ada batasnya. Mana batas sabar? Sabar itu adalah ibadat. Dia tak sabar daripada segala kesusahan yang menimpa terhadap kita. Yang dah sabar. Dia pura dia tak kekeng dia macam nak sabar ilung nak tak batas apa ni namanya. Bagi semakin banyak lagi kita yang sabar, nilai pahala haji semakin banyak. Yang kelima, syukur bagi Allah atas nikmat. Yang kelima iaitu tasyukur kepada Allah Taala atas nikmat yang kanubi oleh Allah Taala. Gimana cara tasyukur? Tak pergunakan nikmat yang nabi oleh Allah Taala nyan kepada tempatnya. Jaro katanya ho tak gunakan, aki katanya ho tak pergunakan, maka tak gunakanlah iaitu kepada tempat yang dianjurkan dan yang diperintahkan oleh Allah Taala. Menang. Keenam, ikhlas. Yakni berbuat ibadat semata-mata karena Allah. Kan? Tiada karena lainnya. Ikhlas lagi dia. Gimana ikhlas? Tak puput ibadat, tak puput kebaikan ni kita tok karena Allah. Karena Allah hana mengerling kepada manusia, hana mengerling kepada yang lain daripada Allah. Dia tok mengerling karena Allah. Tak puput yang karena Allah. Yang karena lain. Yang ketujuh, tawakal ala Allah. Kan? Yang ini berpegang hati, iaitu atas Allah Taala. Kan? Yang kedelapan, kasih akan Allah. Yang kesekereng, rida akan segala qada Allah. Yang kesepuluh, zikrul maut, yakni mengingat akan mati pada tiap-tiap waktu dan tiap-tiap masa. Yang ke-10 iaitu tak ingat kepada mati. Sampai-sampai dia ingat kepada mati ni. Tiap-tiap waktu dan tiap-tiap masa. Habis-habis kita tak ingat kepada mati. Dengan tak ingat mati kita kan? Akan taat kepada Allah. Dia tak urus mati nyanjit ke pelajaran bagi kita biasa nama dah hai bau kau tengok aku mati. Ada ke enggak? Hai bau urung meninggal. Kau tengok aku mati tu. Padahal kita tu kematiannya perlu tengok. Tengok mati ke bantah persiapkan diri gedanya untuk menghadapi mati. Lagi kata depu bahawa hana musabah urung pun yang hana mati. Benar? Urung awal yang kah lebih awal dari gedanya. Urungnya kagua Allah Taala hana li mutiro ino. Sekahana li urung dalam dunianya yang melihat tu hana kan? Paduk kaumu urungan lihat tu hana. Katanya habis kertas no berkata kan tentulah ada buju nyampi kai bertemu dalam Quran kan?
Ina ulun tertu tun temu dalam Quran. Jadi lewat daripada satu tu hendaklah kita buat tadi. Saya ingat kepada mati yang namun kan itu satu persatu daripada 10 buah sifat kepujiannya juga akan dibahas kena ke yang memang perlu bagi kita untuk tak doa pakiban dari yang pertama benar bu yaitu taubat kan taubat daripada segala maksiat yang batin pakiban cara taubat kena ke akan dijelaskan dalam babnya masing-masing tentang masalah taubat kan jalihan khauf takut akan Allah kiban jera daya di kena kemudian menasih ada yang lain satu persatu akan dijelaskan kena ke semoga bermanfaat bagi kitanya menjadi pelajaran dan kitanya akan timbul rasa penakut untuk terus kitanya tak berbuat iaitu segala amal kebaikan dan tak pujuh iaitu amal kejahatan baik maksiat zahir atau maksiat batin dan tak pujuh iaitu maksiat batin dan penakan maksiat yang zahir terus berikutnya tak dalami dan tak perbanyak sabi-sabi iaitu kepada ibadat zahir dan ibadat yang batin biutu bermula taat yang batin ini iaitu terlebih besar pahalanya daripada taat yang zahir taat yang batin yang lebih jai fahalaji iaitu daripada taat yang zahir. Taat na dua boh. Na taat lagi tayo. Taat yang batin, na taat yang zahir. Taat yang zahir kita melakukan anggota tubuh kita nyo. Anggota kita melakukan ibadat yang zahir. Tetapi ibadat batinnya lebih jai fahala. Menyimpan dua dari bubut nyo sempurnalah kita nyo manusia. Ya, benar. Wallahu a'lam bishawab. Ya,